Maansei gaanv 3000 kariu the twna Acts chapter 2 tuang verse 41 khou ta aniu scripture pammeipui ta rui pou pat the. Phay khat nchuina bammei khou tei tau thu 3000 hei tang de the ne. Acts chapter 2 tuang verse 41 khou theilay de thu, baptize swmei ta mi nungc ta kaganv khat khou lana khang khe, kaganv khatna khou maansei 3000 hei increase sw khou ramei ning khou maansei gay ha ding kha ni. Hei tang tei kanak bam khou kumna gaymei gaymei na kummei tei ni thay the. Jewsmei na ram mak khe, Gentilemei ni the, kumna Samariamei ni the, kumna khwang gay thena maansei a singkling thay mak khe, Jerusalem church ta increase swmei ta kum the. Hei na ram nga tingmik pum haplou e ta maansei ni increase sw khou the twna. Early church tei thu maansei hei kumna hap tan twna, hapta pum ni hap khwang khe, tingmik pum twna kaniw thu ni kumna increase sw the, members hei increase sw the twna kum sa e. Kummei tei thu sa e, aniu fellowship sw nina re, kariu nina re bammei ta, aniu tuang talun ta thay ta aniu ni neihla hak puni the twna ai thu ning e. Nang ruina taanv khatna sini talou mak e thei thu, neihlamei tei mak khe, kumna Ravguangc ni katuang taanv tei how lana kamei ni neihlamei rui padik the tu e. Khou e verse 47 khou ta, Acts chapter 2 tuang verse 47 khou ta, Ravguangc ta thuanna lungc bam khwan e, khatnina meic guay rui kaniw ta kasianna bam khwan e. Kumna Poubauhmei rui kaniw pang khou guloumei lamei nunc ta tingmik pum haplou bam khwan e ta tuang. Kummei tei thu tingmik pum kaniw thu taanv taanv nina ni preaching sw e na se. Kumna sa khou preaching sw mak khe the, nap tu mak khe tu e. Nap tu makmei hu khou ganv khatna khou sini pary hei raclou tuang thena, Bible lakaeng khatna sini kumna pou palou khang, ganv khat kai khou talou lana pou palou khang kumlou e thei, kaniw guay tei kumna Ravguangc hu khou kaniw ni guang puni the. Sa arammei Emmanuel Baptist Church tuang deacon nunc guay, pastor nunc guay hei home visiting hei talou kho twna program hei kasiamhlou the. Kumna kaniw guang pumei ganv khou tei duizu buang a sini tiilou o tw ning cho, lau khwan tuang aniu tuang speaker tw ni, Matthew chapter 10 tuang verse 42 khou ta, duizu buang a sini nang tuang deacon khang, pastor khang tiilou e thei thu swan tei nai tuang ni the tu e. Kaniw zang mak nga ta dat re thei thu nangniw arammei akai khun khang amaanmei de the, kaniw khou suaihiam de kum cho riki, akai khun khang khou amaanmei suaihiam tei laa taw mak khe twmei kumna nang aniu guay thay ra nimei zauc de the. Nang tuang deacon lun how rapui le kau lana tiidungc kailou tho, kumna cho tei tiizanglou tho, zang guay liangmei cho tei tiilou tho. Hei tei Ravguangc khang tii pui tuang the. Kum zaeng khou rui aniu nzianmei, aniu tuang leaders nunc guang pui the, neihlana welcome swlou o. Kumna nthuan rui ni tat thau nuh the, nthuan rui ni tat thau bam nuh the. Kum sa thu kum thena surprise sw riu, deacon lun how e thei nang kai khou guang tuang the twmei kumna nang rui kau ra ni tuang ni the ni. Kaniw rui guangmei ram mak khe, nang ruina kau ra ni the, guang tha twna welcome swlou twna welcome swmei, kauloumei twmei suaihiam the. Kauloumei phi e, kau hak tuang dui. Ni, atuang hotel khou galou o twna saloumei na sini suaihiam ni the ne. Atuang gari khou dungclou o tw ding se ni. Suaihiam ra di the, kum zaeng khou ruina Jisu Khrista guangmei tuang the, nang kai khun khou kam gualoumei twmei hei gaychamv phungc guang lana Bible bam, pastor deacon nunc guay ni Bible khauna thu nzianlouna mpouhlou o, Bible lou tho, Bible ni daihmei sinuh e the silou o ni. Phone khou ni Bible na gay tuang thu phone e ni gay the tiki kaniw ni thay ni tuang e nang kakai khou guang puni twmei thay ni tuang e na nuh e the thu, khau khat sin tho, Bible khat sin tho, kumna kai khou tei tagualou tho. Kummei leaders tei thu suaihiam tiilou nimei, qualify swmei, nthuih thik tengmei mansei the. Kum thena nang kai ruina ni welcome sw suina swlou o. Kumna kaniw ni neihlana kumna nang kai khou tei huayneylou pu diu. Thuk tiang a aniu nac nunc khang huayneylou khang kaniw guang pi tuang the twmei kumna laalou o. Kumna thowkumhmei ravkai ku mak nga bammei kaikhunc nai thei ni, ku khang nzianmei leaders nunc guay rui na katiulou pu tho. Tau Acts chapter 2 tuang verse 42 khou samei kumna, kaniw kariu tan tan e tw si fellowship sw e twna, kha kha khou fellowship sw e. Bible bam ai gay ngana hylou e fellowship lam khou kum sa ki, ai gayna sa mak khe. Kum sini aniu meic gaymei thay nimei thu, kariumei ni, deacon nunc guay rui, pastor nunc guay rui akai khunc khou guangmei kabo thu, kamei guangmei zaeng khou rui nang ni next Sunday khou thu ni, guang datmei Sunday khou thu suai mak nga ravkai khou guang ni se. Pastor deacon nunc rui na kau tang ti sini, nang rui guang mak e thei thu nang tuang responsibility ta tat makmei members the twmei kumna, meic ro ro na ni chak ra nimei za di the. Sa aniu tuang deacon rui na guanglou ding ki aniu akai khunmei guay ni ravkai ku nin the, mathangmei Sunday khou thu twmei hei kapui kapu rui ni sa nin the. Kumna aniu tuang deacon nunc guay rui ni baihmei lat sa kan mak khe, ravkai khou guanglou o, guang dat nimei tuang Sunday khou thu twmei hei kaulou khang twmei tuang the. Heikumna, 12 disciple ta ndiu bammei tei ni Ravguangc mei khwam guang khang din se. Ravguangc daeng khou maansei guay ta khwam guang khang ndiulou pi tuang de. Hei kumna sa aniu tuang deacon nunc guay rui na tan nimei hei ravkai ku khang khe, fellowship swn cham khang. Nang rana bammei tei thu Ravguangc hym ni khan na sini ndauh ngam ni tuang the. Gaymei ni how za ni tuang mak ge. Kumna lwmloumei nunc guay khou ni nang kazauh mak ge. Kummei tei thu nang thu testimony makmei thaymei Christian di the twna sa pw khou kai mak khe. Ravkai na sini ku ngam makmei Christian thu aniu thu thaymei di hena. Ai ro leng bam tei the philosophy twmei thu hei liangmei pang de na doctrine phangmei nunc thena ni. Philosophy, philosopher tw the, heipu nei hei agi khiam e tw e ne. Kamuang heimeipu tei rui na ravkai ku lang nina de twmei ngamlou kan the ta se. Heimeipu tei thu, hei chang makmeipu tei thu ravkai ku nin de twmei hei kaphiat lana ngam mak khe tu kazauh si the. Kummei chu ki ravkai ku makmei rui nchumh de twmeipu tei zip key lak khe twna zingbangc thang hei Ravguangc rui na kalungning khou tei nuh tei makpui zau the. Kamei kalu kala ta dat lana zingbangc tei confession sa the twna, ai ravkai ku liaumeipu rui na nang ravkai ku lengmeipu ta ku nuh mak ge, ku makmei nchumh de, ku lang nin de twna sameipu tei ai suai ding the, ai aliauna bammei abumaengc theihmei na ram nga, meic rammei ta changzay laloumei twmei suai ding the twna confess sw dat kan e tu e. Kumna ravkai kummei hei nchumhmei tuang ni the, kumna thowkumhmei rui na, ravkai thu ku bam mak sini nuh de. Sei thu anei marup khat khat tan zianna kumna twmei cho, fellowship swn cham khou twmei tei thu nchumh makmei tuang ni the. Nang pammei rui na ravkai ku nimei ganv khou kaumei tei thu nang khang Seitaan kummei di the, kummei khou tei kazauh nuh mak khe. Ai ravkai kummei ganv de tau thu, anei kariu khang sa mak ge, ravkai piang khou rui kariu khou twna ni sa dat nin the. Kum tei thei kamei kata ni nang rui na zay guangna puni the. Kum zak ki kamei rui na samei khou tei lou kan ni tei thu nang ngam makmei Christian ni the. Nang rui na nang ta zay ta khang sw bammei ta tei ravkai khou zay guang tei thu nang bumaengh khat khwam guang khe twna kum sa na Matthew 18 tuang, 16, 17, 18 khou tei ni sa the. Kaikhunc khou tat lana sa tho. Kumlana kamei tei nang lat piulou e tei thu nang win sw the, maansei khat thu zay guanglou the, bumaengh khwammei khat the twna kum sa na, kum zak ki nang lat tei piu mak e tei thu, khoutei latzan tei kai puni the twna kum sa e. Kum zaeng khou rui aniu kaikhunc kaikhunc khou tat pat nin the. Jisu Khrista ni house to house tat the. Hei early church ni house to house tat re ta. Kaikhunc kaikhunc khou kum tat dina baihmei khou tat mak ge. Kaniw hei kai khat khou tat tang tei khat khou tat dat. Tu zaeng cham de twna kaniw thu, arammei revival guang rey khou tei karuhpou nunc guay zarimei ram neilou de. Guangloumei kaikhunc guay tei rui ni neihloumei le kazauhna, tinina tii pat timei na tu gayna tu the. Kumna kaniw panty lungsingmei ni lou tow ge kan the. Tii patmei ni neihla